m'zing oc. Mv ndo jiex lorqc. Liuz, hnoi yaac ziex deix fangx bun taux mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv, yie haiz ninh mbuo gorngv, yiem naaiv maaih yietc norm mbaengx, ninh mbuo longc liuz, mbuo oix dorh daaih gaeng zorqv cuotv naaiv, jiex naaiv ninh mbuo maaih deix muoz-doic yiem naaiv, ninh mbuo mbietc jienv jauv njiec laaix. Ih hnoi yaac dorh jienv mbuo mingh mangc gaax, mbuo buatc taux se hnangv haaix nor yiem naaiv norm mbaengx-ngaamh orqc, yiem naaiv norm mbaengx-ngaamh, mbaengx-kotv gu'nyuoz. Liuz yiem naaiv ga'nyiec nyei lorqc. Yaac dorh jienv mbuo mangc deix taux naaiv bun taux ziux taux bun mbuo buatc taux gorngv norm mbaengx ninh mbuo longc nyei se ba'ziex mienh. Liuz ninh mbuo cingv yie mbuo daaih zorqv cuotv bun ninh mbuo, yaac dorh jienv ziux jienv bun ninh mbuo mangc. Yangh naaiv mingh mbuo buatc taux ninh mbuo gaeng nyei ziangh hoc, zorqv nyei ziangh hoc, liuz yaac daaih ziux bun ninh mbuo mangc naaiv. Ninh mbuo maaih mienh camv nyei, ninh mbuo yiem naaiv zanc se juangc ndau norm naaiv bun ninh mbuo gaeng zorqv faaux orqc. Naaiv dorh jienv mbuo buatc taux se juangc ih zanc norm naaiv yietc zungv mienh muoz-doic, ninh mbuo oix jiez gorn zorqv norm mbaengx cuotv naaiv, ninh mbuo cingv ziepc ziux mbuo yiem guoqv nyei zingh aqv naaiv. Ziepc ziux yiem naaiv zorqv cuotv go deix nyei, yiem naaiv mingh yietc norm ziangh hoc nyei dorngx bei longc, dorh cuotv mingh longc. Mienh camv nyei, deix mbietc jienv jauv njiec yangh naaiv faaux, baac hlang nyei oc. Yiem naaiv faaux jiex norm go nyei, nzueic nyei, mv baac ninh mbaengx nzueic gau. Maaih hnangv yungh jorng, maaih norm mbaengx, zorqv diuh ndiangx naaiv gaengh zorqv. Dorh daaih hnangv naaiv nor gaengh mingh. Daaih ninh mbuo waan cuotv daaih ninh mbuo zorng, zorng jienv bun mbuo buatc taux. Mbuo ngaam gaengh naaiv, ninh mbuo camv dauh nyei, ih zanc ninh mbuo jiez gorn oix zorng, zorqv norm mbaengx cuotv bun dauh gorx, maaih dauh gorx mingh. Mbuo camv dauh deix nor, camv dauh deix waan, liuz daaih baav duqv naaiv, camv dauh deix waan. Ih zanc ninh mbuo waan daaih zorng jienv tor, zorqv mingh cuotv haic. Mbuo waan nor mbuo. Mingh deix waan deix. Mbuo waan ndiev nor nor mbuo. Mbuo longc dorh mingh maaic mv hiuv ninh mbuo maaic duqv yietc dingc norm mienh fai mbu'ziex. Mv hiuv ninh mbuo maaic duqv mbu'ziex. Mv baac hlo nyei, norm mbaengx naaiv nzueic gau. Maaih camv dauh. Camv nyei, yie mbuo daaih 20 lengh dauh daaih juangc jienv zorqv. Camv dauh nyei, ih zanc ninh mbuo jiez gorn zorng loh. Zorqv jienv mingh, norm mbaengx nor za'gengh nzueic nyei oc. Dorh mingh nor maaic duqv nyaanh camv nyei, mv baac nor yie mbuo longc nyaanh gong dorh daaih hnangv. Camv dauh mienh muoz-doic. Duqv lorqc. Duqv naaiv. Gorx naaiv hlang gau oc, mv baac hiuv haaix nor zorqv duqv cuotv. Liuz hitv dangh mbuo seix lomh nzoih tengx jienv ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor dorh norm ga'naaiv. Hniev nyei naaiv, mv baac hniev yietc norm yietc deix lo haaix oc, hlo gau. Hniev gau. Maaih 1000 jaan bei. Hlo nyei, mv baac nzueic gau, norm mbaengx naaiv za'gengh zorqv bun mbuo faqv. Nzueic nyei. Camv dauh mienh muoz-doic, mv dauh buatc naaiv nyei lorqc, mv baac go, mv baac go, mv baac gorx, ninh corc cingv yie mbuo dorh mingh. Hnangv ninh dorh. Ninh mbuo dorh mingh maaic. Camv nyaanh nyei oc, naaiv yietc dingc norm lengh nyaanh. Maaic duqv mienh mbuo camv naaiv. Dauh gorx gorngv ninh longc, dauh youz gorngv ninh longc oc. Hitv dangh naaiv ih zanc ninh mbuo ngaanh jiez gorn zorqv deix hlang naaiv hlo nyei daaih zoux naaiv hlang camv ndongc haaix, hlang lomh hlo ndongc haaix. Fongv bun ninh king guix bung maah. Fongv bun ninh cux maengc mbaengx bung. Ngaatc naaiv hlang gau mbaengx dauh. Mangc ngaatc naaiv maaih zungh ga'naaiv nzueic gau, mv baac mbuo mangc mv buatc oc. Yaac zorqv daaih fatv fatv nyei nziex haih buatc. Ngaatc zungh ga'naaiv. Maaih zungh ga'naaiv nor nzueic gau, maaih mbiaangx ngaatc. Mbuo gorngv heuc maaih fin, heuc zei waac gorngv heuc fin liepc la'haaix. Naaiv zungh ga'naaiv nor ngoi mbiaangx ziangh jienv maaih mbiaangx nzueic gau. Mbuo mangc mv nangh buatc, baac buatc mbiaangx mbiaangx hnangv hlang eix. Hlang 1000, 200 metv haaix, 200 ndorqc la'haaix. O, juix gau, hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor zorqv duqv faaux. Ninh mbuo ga'zorng, zorng dangh duqv. Ninh mbuo lomh nzoih tengx jienv maah. Ih zanc jiez gorn ninh mbuo zorqv diqc ndiangx naaiv hlo hniev nyei. Yietc diqc ndiangx naaiv gaux i laanh ndaam mi'aqv. Bung njiec maiv nor qangx daaih. Mv zuqc. Japv aqv guangc. Hnangv daaih deix jiex. Naaiv mbuo zorng hlaax hlang deix. Guinh mbatv naaiv mbaengx daaih deix naaiv. Daaih ndimc wuov nor naaiv. Mbuo juangc jienv, maiv gaengh daaih, mbuo juangc jienv gaeng nor mbaengx faaux wuov mingh, duqv naaiv, camv laanh juangc jienv gaeng nor mbaengx faaux wuov mingh. Gaeng faaux leiz wuov mingh, juangc jienv duqv naaiv. Nor mbaengx mbuo juangc jienv tuix cuotv laaic. Nyatv jienv ndiangx nor gaeng faaux laaic mingh, mbuo zorng nzunc laaic. Mbuo gorngv juangc jienv dorh naaiv gux naaiv daaih hepc. Zanc ninh mbuo longc jiez gorn zorng dorh jienv cuotv. Zaqc se zuqc lov, mv maaih jauv zuqc lov. Gunv nzengc camv nzuonx deix. Mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih duqv ninh mbuo hnangv haaix nor dorh duqv faaux. Bouh daaih seng, bouh daaih zorqv nor mbaengx seng jienv. Bouh daaih zorqv nor mbaengx, mbuo bun deix zorqv mbaengx seng jienv. Bouh camv laanh deix bouh nor gorngv liuz zorqv mbaengx seng. Bouh haaix nor dorngx jienv deix mbuo. Naaiv tong nyei lorqc. Naaiv tong. Ov, nauv meih loh. Mbaaic meih loh. Mbaaic meih loh. Ninh mbuo gaeng jienv faaux taux naaiv nauv mi'aqv, norm nauv mi'aqv. Hiuv duqv dauh zuqc longx loh. Nauv mi'aqv. Mbaaic loh yietc zungv daaih ndam kungx hnangv. Mbaaic mi'aqv. Nauv meih loh. Gaeng gormx nor mbaengx taux jauv nyei aqv. Doqc ndiangx ndiangx nauv, hlauv hlauv nauv liuz mv baac ninh mbuo gaeng gauh kouv, ninh mbuo nyanc ga'naaiv loh. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo jaang nqaatv daaih mv maaih wuom hopv, ninh mbuo zuqc nyanc deix ga'naaiv. Ninh mbuo nyanc deix ga'naaiv naaiv. Mbuo hiuv daaih naaiv nyei, naaiv maiv nyanc liuz mienh yietc henv naaiv, mienh yietc guai. Yiem mbuo ganh norm guoqv hiuv duqv heuc nyungc, mv baac mbuo Việt Nam mienh nor heuc ảp gái nqox. Mbuo mv hiuv. Hiuv duqv mbuo ga'nyiec nyei mienh, ziex fingx juangc jienv nyei yietc zungv mienh muoz-doic, tengx jienv mangc mv deix naaiv ninh mbuo zoux gau a'lauh butv mbuo ndau wuov, ndau wuov a'lauh benx hieh ga'naaiv aqv, nyanc ndau wuov ga'naaiv nyiemz. Mbuo gaeng gauh kouv nyei mv baac mbuo maaih mienh camv nyei, muoz-doic camv nyei juangc jienv gaeng norm mbaengx. Mbuo gaeng gau maaih deix a'lauh nyiemv liuz zueiz jienv hnangv wuov. Baengh piqv liuz ndaangc wuov dauh gorx ninh gorngv ninh, heuc mbuo mangc ninh nyanc ga'naaiv, nyanc nyungc ga'naaiv naaiv. Kouv nyei mv baac buatc ndorm mbaengx faix nyei mv baac mv duqv, ninh mbuo dorh mingh maaic duqv nyaanh camv ndongc haaix. Ninh mbuo cingv yie mbuo nor zoux lorqc ngaatc 10 ziux hnangv. Naaiv ninh mbuo daaih ndom tin ndom deix nyanc naaiv nyungc ga'naaiv naaiv. Mbuo gaeng gauh ndiangx nauv mv baac dongh ninh gorx, mingh goix diuh ndiangx naaiv, goix. Mbuo caux jienv fu'jueiv nor daaih mangc, mbuo camv dauh nyei fu'jueiv yietc daaih juangc jienv mbuo mangc hlaang mbaengx naaiv. Bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ziex nyeic fingx Iu Mienh dorn duqv bieqc daaih juangc jienv mangc. Mbuo mangc liuz tengx jienv like oc. Mienh muoz-doic, mbaengx buangh njiec mienh nqa'haav. Yie mv duqv kungx ziux dongh ndaam nyei ziangh hoc, ndaam nyei ziangh hoc yie yaac zuqc ndaam kouv lo haaix liuz yie mv duqv ziux bun mbuo mangc. Taux dingh nyei ziangh hoc yie oix ziux bun mbuo mangc. Mbuo mienh muoz-doic aac, ih zanc nor liuz mbuo ndaam norm ndiangx-gorn nor liuz daaih taux cie mi'aqv, mv baac cie tor jienv mingh. Liuz mbuo ziangh guaav daaih ndaam jienv mbuo tor jienv mingh aqv. Norm ndiangx-gorn naaiv. Nanv jiex nyei. Tor jienv mingh. Zanc mbuo tor jienv mingh. Norm cie tor jienv mbiaauc mingh. Kouv nyei. Nzeix jungh hnangv oc. Tor jienv faaux. Daqv deix naaiv gamh nziex juix mv baac nza'heix ndortv. O, jauv faix jauv kouv gau naaiv. Jauv za'gengh kouv gau oc. Naaiv se maiv nyungc cie naaiv, mv gaengh buatc jiex aqv. Tor jienv faaux kenv gau. Ninh henv zien nyungc. Zingh deix taux bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv mangc norm mbaengx. Ninh dorh mingh an dorngx biauv nzueic hnangv lorqc. Naaiv se benx nzueic nyei mbaengx. Ziux jienv bun mbuo buatc duqv buatc naaiv. Duqv mingh taux. O, naaiv jangx yiem mv ngaanc naaiv njiec. Mbuo zuqc faaux. Naaiv ninh mbuo ngam jauv waaic mingh mv baac ninh mbuo ngam wieqv. Zuqc wieqv. O, kouv gau. Jauv faix mingh mv duqv, mv baac zuqc ziux jienv. Naaiv nyei doqc faaux jueiv. O, ninh mbuo gaeng ziangx daaih taux naaiv mi'aqv. Ih zanc nor daaih taux dorngx aqv. Juov deix mienh hungx wuov, ndongc hungx wuov deix gaeng naaiv mbaengx naaiv. Ndaam mbaengx don wuov deix wuov. Ndaam mbaengx. Ndaam norm mbaengx mv baac nzueic nyei lorqc. Nzueic nyei lorqc. Haaix dauh se oix nyei lorqc, mv baac mv maaih zinh nyaanh nor liuz nzueic ndongc haaix mv baac nor zuqc zoux nouh. Hei mbaaix liuz naaiv, mv baac ndamv kouv loh, hei mbaaix liuz naaiv, ndamv gau hei mbaaix liuz, yietc zungv juangc jienv ndamv gau waaic hei liuz, mv baac dauh dauh kouv liuz aqv. Buonc hmien miux liuz mi'aqv. Haaix dauh se cuotv hanc liuz aqv. Naaiv se kouv liuz loh. Tuix se duqv lorqc. Ziangh nyei, ih zanc dorh daaih taux naaiv an ziangx njiec naaiv taux biauv lauh ndiev jienv. Ziouc laengz zingh mbaengx duqv guangc jiex ndaangc jiex. Zanc naaiv mbuo an ziangx.